Whate whito ia mea mooni nei hopo o hange ko le koti e toi a mormona, whawha mooni e taha o Sisu Karaisi. O iai ai peke e ponua. Hei kai te nau whi whanau. Wa hate tau whai. Hei kai ke nau whakakau le lei. O me hula e whanua. Nā ke whekau ange kia te au. Io, ni whaiha. Malo o mea mai. Ni o whakakau, e au pehe. Ke o whakawhis. Te whakatua koe ke hena whaanga whakamau. O pure I e kakai. Kua tangata poto koe. O kua ilo te ke taki ho tau kakai, o whatatau mo e whono kua whakatuu. Arma. Kua ke a ewa I he ngahi hala o eiki, mō whakamau mā oni oni. Ko e hā te ke whie whakawhisi ai. Kua o mamata ke whaianga hala e siasi. Oku nau take hala I hani ihi, pe oku nau omi e whakaauha ki he kakai. O mamata whoke ki he nau fuwhaianga hala lahi I a te ki nau tolu. Oku nau ulupupula I e hikisia mo whatanga I a kaumui mui oi o tua. E o ke I tauhi pe tu unga e tau laik lahi. Oku halaha whonga ia ki whakafoki mai ai e kakaini, ka ke hue e haki ki nau tolu, e manatu ki hona whatongi ia pe a ke whai ha whakamone hau hawa.